Kuv pheej yos ces kuv txiav phab niag qhib thuv daj qab no ces kuv ua tim no na. Ces qhov paj ib zog zov nas sab nraud. Paj lub pob zeb ces luaj lub no loj zog lub no caws ntawm txoj no qub kev. Cov niag hav suab tsawv, cov niag hav nploj. Koj nqes kiag cov thuv do do ntawd nrad ces koj txiav nrad dua tid ces lub qab roob kiag loj loj. Ces koj mus tim lub qab roob yog koj nqes tid nrad ces kev kiag, tshuam kiag kev nrad xwb. Tsis los nag nquag mas rov qab tuaj tua nrad rov qab rau sab thaum kuv hais tod. Ib chim peb mus xyuas, ib chim peb yuav mus no ces yog peb mus tsev peb mus xyuas. Peb tsav lub tod tuaj ces peb rov qab los mus xyuas nram no tas. Ib lub xwb mas thiaj mus tau, ntau lub mas. Ntau lub los yeej tau. Nram qab niag uas tshuam kiag ntawd muaj ib qho dav dav. Muaj kawg muaj ob peb lub dav dav lub los hauv los kuj tiv tib si, los kuj tiv tib si peb. Sab nrad tsis pom ntsej muag thiab no. Tuaj sab nrad tsis pom ntsej muag. Tab sis cas kiv li li no ua no mus mus. Tiam sis peb yeej tuaj tuaj kam peb paub nrad kawg. Tej no nej tej chaw yos. Nrad mas kuv tuaj tsis muaj 10 lwm los tej zaum tsib rau lwm muaj. Cov no pas xaus kev ua si. Cov roob hav no mas cov kev ntag los ho. Seb koj puas pom kuv lub chaw zaum, kuv puas pom koj lub pob zeb zaum no na. Seb puas nrhiav tau kev mus tom nas cov zos. Peb tsis los los ko taw xwb. Koj tsis tau mus xwb, hlob Ntsuab Vaj peb mus kawg. Paj Lwm ho tsis tau txog qhov twg thiab no. Koj txog qhov twg? Koj mus qhov twg? Kuv twb hla kwj ha hauv ko sab tid tau pab niag nrad toj tid. Yog li yog mas. Yog li koj mus. Zov lub poov nas, tua lub poov nas ntawd. Koj niag thaub mus nyob puag tod nrhiav hu xav tsis tsis teb li. Hlob Ntsuab Vaj nyuam tsev nqes hauv zoo yog kawg qhov ntxhab ntawd los hauv qhib hauv. Hlob Xwb tseem mus tau hlob Npliaj los. Nws mus nrhiav hu xav mus cas tsis teb. Niag pam thawj tom tom dai ntawd tom ntej los yog sab xis ntawd hauv. Dhau ntawm dua tod no roob phem heev lawm tsis ua. Niam tij Npliaj nkawd pais pais niam tij Npliaj thiaj pom. Ntxhab li no rau nrad tab sis mas yuav koj xwb tsis ntev dhau, kiv li li tom no no los. Thaum peb tuaj ces kuv tua laib ib niag nas nkaus xwb tsis muaj nas li. Sab tom ub ntxhab heev tsis xav mus. Sab tid los kuv muab leeb tas, av pob zeb xub xaub ho nqes hlob Ntsuab Vaj nyuam tsev ntawd los peb twb muab leeb tas. Ti nkaus puag nram hauv tus dej loj. Dej loj mas ntxhab heev kuv tsis tau txog tab sis ib los pov twb nqes hauv thiaj muab niag nas rau neb, koj puas nco qab ib nce los tub ntxum neb tuaj, zaum tub ntxum pub mos lwj rau koj. Neb twb nyob es wb tawm hauv los koj tsis nco qab yuav los xwb no. Tas ntawd wb mam los saud. Hais rau tub ntxum neb tias neb nyob ces neb muab niag nas neb ua hmo. Neb pw tom kev twg na? Lawv tseem zoo rau yus, yus tseem phem tshaj lawv. Tab sis puag thaum nej hais ntawd yog los yeej los txog kawg. Dav kawg cov yawg ua tsis nqaim ua tej no mas. Tej no lawm puag nraud uas kwj ha sab nraud tod puag sab tid mas. Cov nas nyob qhov twg li lauj, tiam sis mas tej qhib tej thuv laus no mas noj noj tsis tau npias los ntshe 3 moos 4 moos npias mam los. Yog lawv hu xaim tsis teb na. Ces seb nej coob twb ntev ntev ces nej noj ces nej noj mam tseb qho no. Yog ploj puag nrad. Nws tseem zov nas. Nas mas tej zaum nws nyob deb heev os. Zoo no mas koj hais hnub no, hnub no txog nrad ces kuv tau phab laug ib chim ces kuv tau kev los rau phab xis ces ho mus rau nrad. taug kev rov qab los rau ze hauv faiv hauv tsis muaj, taug kev rov qab mus txog ntawm uas txoj npis lawv mus tod, hla cov cav thuv rau tod lawm. Hla rau tod mus txog tod mus ntsib ib lwm tod sab nraum no mas kub hnyiab, sab nraum no mas ntxhov ntxhov, kub hnyiab kub saud xwb na ces.